Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah, la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihil kiram. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, wa khairal hadi hadyu sayyidina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa syarral umur muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Hadratal ulama wal ajilla, hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para ghuru, para ustad, pejuang-pejuang pendidikan, langkong-langkong keluarga besar dari Pondok Pesantren Darut Taqwa. Langkong-langkong wal muhtaram, al muhtaram wal muhtaram Kiai Haji Wahyu. Kita doakan beliau èparèngè sehat wal afiat. Bân sadhâjâ keluarga, ka'dinto bâdâ Bendahara Muhammad Halil, bân sadhâjâ para ustad, para ghuru, para pejuang pendidikan formal otabâ non formal, langkong-langkong sè ngabdi bâdâ neng è pondhuk ka'dinto, bâdâ è madrasah ka'dinto, kepala desa atau yang mewakili kepala desa ta' paddhâng polè. Perangkat-perangkat desa yang mungkin hadir. Karena hemat bhâdhân kaulâ, madrasah, pesantren nèka harus didukung dari semua elemen, baik tokoh masyarakat, organisasi kemasyarakatan, termasuk negara melalui ketua RT-na, RW-na, kepala desana, bân perangkatnya. Anapa para tarètan? Karena dâri madrasah ka'dinto, dâri unit pendidikan ka'dinto, bisa jadi generasi-generasi bangsa tercetak dâri Ghedhung Rejoso ka'dinto, sehingga muncul menjadi anak-anak yang brilian, anak-anak yang tingkat ketakwaannya tinggi kepada Allah, dan tingkat kepatuhannya juga tinggi kepada Rasulullah, sehingga sèra onèng potra-potrèna panjhennengngan sè asakola neng ka'dinto dhâddhi orèng-orèng sè bermanfaat kaangghuy bhângsa, kaangghuy naghârâ, kaangghuy aghâma terutama, sè ka'emma nèka ollèna kèdhi' bisa mabhunga dâ' ka panjhennengngan, bisa nolong panjhennengngan sebagai rèng seppo, bisa aparèng mahkota sè tèra' ka panjhennengngan pagghi' pada hari kiamat. Maka perlu didukung pendidikan ka'dinto sebagai bentuk syiar aghâma, syiar èlmo, ngaramèyaghi madrasah yang harapannya dari madrasah bisa maramèyaghi masjid-masjid bân majlis-majlis sholawat. Bânnè majlis dangdutan. Kepala dhisa beserta perangkat tekka'a sobung èsebbhutta bhâi bi' kaulâ para tarètan. Ma' pola ngèdhing dâ' dhâjâ nèka. Pengurus NU sè kaulâ molja'aghi. Pengurus NU ranting dâri Kedung Rejoso, ta' loppa dâri jajaran Syuriyah jhughân Tanfidziyah, NU Nahdlatul Ulama, ka'dinto bâdâ Ustadz Muhammad Ishak, nèka NU. Tidak lupa dâ' ka segenap wali santri, wali murid, para bapa', para èbhu sè lèngghi neng korsè otabâ bâdâ sè è bâbâ, nèka pon bâdâ sè kot-melkot sokona pon. Sè è budi pon bâdâ sè jhur-ngonjhur, bâdâ sè kong-jrukong karo pon, bâdâ sè dhâr-nyandhâr karo pon. Adântè' bilâ sè molèya rè, wah. Kèto'ot ghi, padâ bhâi para tarètan. Sudah faktor usia. Sadhâjâ ajunan sè hadir, sè ampon aghâtèyaghi hadir ka ka'dinto, kaulâ nyo'on ka Allah, moghâ-moghâ ajunan èparèngè lanjhâng omor, barokah omor, bârâs salamet dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ rejhekkèna lancar barokah. Ana' poto katoronan soleh-soleha. Sadhâjâ moghâ-moghâ èparèngè husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Para tarètan, bân apa? Bâdâ sè sanèka ghi' bârâmma. Para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, warga Dhisa Kedung Rejoso. Nèka kaulâ rèng Kedung kèya, para tarètan. Coma odi' bâdâ ghinggu. Katoronan Kedung Rejoso, kompoyya Haji Mahrus. Sè andi' bhâko, para tarètan. Kaulâ enga' lambâ' taon 90. Taon 90 nèka kaulâ sareng Ki Hasan Saifur Rijal èajhâk ka Togajhâ. Kaulâ nèka segghut èajhâk Ki Hasan Saifur Rijal lambâ' manabi silaturrahim. Cè' enga'an kaulâ. Alhamdulillah, kaulâ nèka tengngenan ka embung kaulâ, non. Kèng rang-rang palèman, para tarètan. Èajhâk ka Kotta Anyar lambâ'. Lah, pas bâdâ neng Talkandhâng nèka. Nah, enga' Talkandhâng. Yâ, hapal ghi' kaulâ orèng-orèng kadhi. Talkandhâng nèka pas mèlo kiri. Nompa' mobil sedan lambâ' kaulâ ghi' enga'. Sopirra nyamana Zubair. Nompa'. Lepas kaulâ nyelethuk sanèka kaulâ ka almarhum Ki Hasan Saifur Rijal. "Bah, ini kok jalannya mau ke Sumber Cantheng," can kaulâ, para tarètan. Enga' ka Sumber Cantheng nèka kaulâ. Bener kan? "Oh, sebentar lagi ini," can kaulâ. Lambâ' ghi' enga' kaulâ, yâ. Kan ka bârâ', dâri Talkandhâng karo ka bârâ' terros. Kaulâ kaloppaèn embungnga lambâ', mapan napa jhubâ'. Mon samangkèn kan ta' ron-karon embunna, para tarètan. Bâ mapan, kok? Wah, abit ta' lèbât berarti. Saè, men, embung iki? Saè, alhamdulillah. Napa sè, embung sè saè? Saè pon ngghi. Lèbât pon kaulâ. Ngoca' kaulâ ka sè, bi' sèra kaulâ ghi' kaloppaè. "Ini nanti belok ke utara, ke Kedung Rejoso," can kaulâ, para. Dâri kassa' dâri lao'. Anapa sareng Ki Hasan Saifur Rijal, èsoro mèluk sopèrra. Mèluk. Mèluk ka kanto. Jhâlân, dâpa' kanto. "Loh, mau ke mana ini?" Kaulâ manggil Babè, "Babè, ini kan rumahnya Mbah Mahrus," can kaulâ, para tarètan. Moro-moro entar, mon. Entar ka ka'dinto. Èkentarè Mbah Mahrus karo bi' beliau, Ki Hasan Saifur Rijal. Mo-tamoyan. Neng kassa'. Kaulâ maèn sepeda, kaulâ, para tarètan. Cè' enga'an kaulâ. Èpalèbât neng kanto nèka Talkandhâng, pas lèbât kanto, pas mèluk nèka. Dâ' bârâ' sakola'an. Dâ' bârâ', pas moro parkir bâdâ è kassa'. "Assalamualaikum." Takerjhât. Jhâng sambâ' sobung telpon. Ta' rèng mon samangkèn, bâdâ è muka bân. Iyâ, kontra di saya. Ya, onèng bân, bân. Mon sobung lambâ' berangkat. Moro-moro maso', bu-dhâbuwân abit. Ta-carèta'an bu-dhâbuwân. Almarhum Ki Hasan Saifur Rijal, para tarètan. Sekitar taon 90, 89, 90. Kaulâ paham, betul ghânèka. Nah, nèka intermezzo. Dhâddhi kaulâ nèka pernah bâdâ neng kanto bâk abit, napa 3 bulân, napa 4 bulân, sanèka para tarètan. Embo', taon 90, sanapa ghi? 99 palèng, mon ta' sala, taon 2000, para tarètan. Pon. Asokkor dâ' ka Ghustè Allah, malem samangkèn nèka kaulâ bân ajunan hadir dalam rangka haflatul imtihan sè kapèng sanapa nèka? 29. Pesantren Nurut Taqwa. Oh, Darut Taqwa. Darut Taqwa, compo'en ketakwaan. Orèng-orèng sè mondhuk neng ka'dinto seharusnya tingkat takwanya tèngghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem samangkèn, para tarètan, kaulâ bân ajunan hadir ka'dinto imtihan sè èlaksana'aghi neng è pesantren Darut Taqwa ka'dinto. Nèka menunjukkan jhâ' yen prosesi kegiatan belajar mengajar ka'dinto neng è pondhuk ka'dinto aktif, neng è pesantren ka'dinto penuh tanggung jawab. Dhâddhi, potra-potrèna ajunan sè asakola neng ka'dinto èajhâri nongghu pas ollèna hasèlla èpapaddhâng è malem samangkèn. Bâdâ sè èwisuda. Bâdâ, ghi? Bâdâ? Bâdâ sè èwisuda? Ada? Tuh, pakai selendang-selendang. Pakai selempang. Nèka menunjukkan, para tarètan, para hadirin, bahwa ilmu itu, èlmo ghânèka, non, èman-ka'emman pajhât kodhu bâdâ sè mempertahanaghi. Para nabbhi lambâ', para tarètan, nyarè èlmo. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka lambâ' sè ngajhârin malaèkat Jibril. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka, non, sobung sè molang. Beliau beranjak dewasa, dari masa kecilnya sampai besarnya, tapangghi ummina, abâ'na ta' nototèn pajhât Kanjeng Nabi. Rajâ ka majhâdi'na. Nèka justru sareng majhâdi'na èajhâk adhâghâng Kanjeng Nabi nèka. Omor 25 araji Siti Khadijah. Omor 40 buru èangka' dhâddhi rasul, tapè èdampingin sareng malaèkat Jibril. Dhâddhi èdampingi. Toron ayat pertama, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra." Iqra, baca'a dhika Muhammad. Maca'a dhika Muhammad. Ayat toron ka malaèkat Jibril mator ka Kanjeng Nabi, "Ajunan èpakon maca." "Ma ana biqari'in, ta' bisa maca engko'." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ta' bisa maca engko'." Èpatoron polè ayatta, "Iqra." Dhuli maca. Nèka ayat pertama. Pètodhu pertama è zaman kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabellunna pajhât bâdâ kètab-kètab sè laèn, zaman Nabi Ibrahim, zamanna Nabi Daud, bâdâ kètab nyamana Zabur. È zamanna Nabi Musa, bâdâ kètab nyamana Taurat. È zamanna Nabi Isa, bâdâ kètab nyamana Injil. Buru è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi, toron Al-Qur'an kèng berangsur-angsur toronna. Ta' langsung. Nèka bâdâ hikmah ka kaulâ bân ajunan. Napa? Nyarè èlmo nèka kodhu step by step. Ada tangga, orèng ongghâ'â ka bangunan sè tèngghi, iyâ kodhu dhâk-kondhâk, lèbât dhâk-kondhâk. Dhâk-kondhâk lantai sèttong, duwâ', tello', empa'. Sè dâpa'a ka attas kodhu lèbât dhâk-kondhâk. Kanjeng Nabi sè awalla pajhât ta' bisa maca, para tarètan, karna ta' bisa macana Kanjeng Nabi bânnè karna Kanjeng Nabi bhudhu, bânnè. Hasya wa kalla, moghâ-moghâ èjhâuwaghi. Kanjeng Nabi bânnè kèng bhudhu ta' bisa maca. Anapa? Ma'lè orèng-orèng nèka apangrasa Kanjeng Nabi sobung sè ngajhârin, bân onènga ka urusan maca Kanjeng Nabi nèka murni èajhârin dâri Ghustè Allah. Dhâddhi ajhâr nèka langsung. Langsung ka Pangèran, Kanjeng Nabi lèbât malaèkat Jibril. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam." Nèka ayat pertama. Dâri ayat ka'dinto, para tarètan, kaulâ ta' jhâng-lanjhâng, non alba dâteng. Kaulâ ghi' buru atanya ka Bintur Halil, "Sapa penceramah?" "Non Alba." Oh, Non Alba ghi' acara. Acara majelis. Duh, kaulâ mèkkèr ghi' buru, "Bâ' abit engko' rèya pidato." Tapè kaulâ siap, pon soro pidato 2 jam siap. Kor pon bâdâ sè mencetaghi napa lèman ghi' para tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Tèghâl maè terrossaghi. Iqra. Èlmo sè partama èpadâpa' nèka urusan maca. Manabi ètèngalè zaman samangkèn, tingkat minat baca orèng nèka semakin korang. Napa semakin? Bukan tingkat membaca, tapi tingkat melihat. TikTok, Instagram, Facebook. Di semakin dunia literasi, dunia membaca, dunia tulis-menulis, palèng bâdâna coma orèng sè pènter menulis, tapè rang-rang orèng sè ghellem maca, maca buku. Mon ghun maca berita, jhâ' dhing-kadhâng baca-baca, cit, cit, kan sanèka samangkèn. Atha'-kantha'a èlmo pengetahuan samangkèn nèka diketahui secara nanggung, para. Mangkana alhamdulillah, anapa nèng è pondhuk ta' kèngèng neggu' HP. Napa? Soro maca buku, Pak. Maca buku, maca kètab. Karena dengan membaca, kamu ini bisa membuka jendela dunia. Kalabân maca nèka para tarètan. Sedangkan membaca semakin budayanya ka'dinto harus diawali oleh kepala madrasah, kepala sekolah, mungkin membuat aturan hari membaca. Dhâddhi bâdâ satu hari khusus membaca, maso' ka perpustakaan, otabâ buku sè èkaandi' morèd, para tarètan, "Ayo, baca." Dhâri baca ghânèka èkaandi', santrè èpakon menyimpulkan apa sè èkaollè dhâri sè èbaca bâ'ân. Nèka non. Lambâ' ghi' jhâman nèng è pondhuk, enga' malem kol 8 nèka ghi' kaulâ lambâ'. Nèka pakon belajar, karna pajhât sakola malem, kaulâ lambâ' sakola malem para tarètan. Dhâddhi macana nèka dhuhur. Kol 10, kol 11, buru maca napa nyamana pelajaran sè bhâkal èpelajarraghina kèdhi' malem. Dhâddhi kasempatan saongghuna kalabân ayat ka'dinto, Kanjeng Nabi ètonjhu' Allah dhâddhi rasul, èbukka' kalabân pembacaan. Iqra, maca. Bismi rabbikal ladzi khalaq, kalabân asma Pangèranna ajunan sè ampon nyèpta'aghi, sè dhâddhi pencipta. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, dunia membaca nèka harus dibiasakan, non. Dhâri wali santri, makin abâk-abâk rèpot makin. Santrè palèman dhâri pondhuk, HP ghu-tegghu'na. Èngghi napa bhunten? Bhender maca, tapè macana kan nè'-sakonè'. Tahadusan bi ni'mah, tahadusan, tahadusan. Kaulâ mellè buku neng compo'. Ana' kaulâ, alhamdulillah, nèka tahadusan bi ni'mah, ghi, coma carèta saos, tidak ada unsur untuk apa pun tidak. Ana' kaulâ palèng rajâ mangkèn omor 12. Sè Seriang. Sè nomer duwâ' omor 9 taon. Sè nomer tello' omor 7. Nomer empa' bâk cakang, yu. Nèka sadhâjâ saporana, ghi. Ta' ollè neggu' HP bi' kaulâ. Karena saya belajar ketika saya lihat di media sosial, ada umur-umur produktif. Yang ini hanya bisa dia kuatkan otak kanan dan otak kiri ketika ada komunikasi langsung bhâreng bi' rèng seppo otabâ orèng laèn. Mon pon kennèng panyakè' sèttong ghânèka, ghi, biyasana rèng seppona èlabân. Ghi napa bhunten? Bâdâ. Kamma orèngnga. Mon pon kadhung, malarat. Malarat. Sebelumnya saya kasih pemahaman. Nah, saya bicara dari hati ke hati. Mon na'-kana' lakè', non, nèka mon abhânta'a pandheng. Mon na'-kana' binè' ghellu'. Bâdâ carana supaya yang kita sampaikan sebagai orang tua itu masuk betul kepada anak. Ada anak itu yang akan kita jadikan seorang raja. Ada anak nanti umurnya kita jadikan seorang babu, pembantu, soro-soro. Ada anak umurnya itu dijadikan tentara, disiplin. Ada anak umur waktu itu akan menjadi teman, èkakanca. Bilâ omor-omor produktif, 0 sampai 5, padâ dhâddhi rajâ. Ngalem kan biyasana kan, torotè. Tapè norotèn jhâ' sampè' kebablasan. Ango' maèna bi' ca-kancana ètèmbhâng neggu' HP. Versi dhân kaulâ, ghi. Nèka versi dhân kaulâ. Embiyan norot, èngghi ta' norot, kaulâ ta' bindul para cèta. Ta' masalah. Karena saya melihat, saya bilang, "Nak, kamu sekarang jangan pegang HP ya. Nanti kamu kalau sudah besar, pasti kamu pegang HP." Bi' kaulâ siapaghi, pon. Emailnya saya buatkan. Foto-fotonya saya taruh di emailnya. Suatu saat nanti dia kalau sudah besar, dia akan buka email dia, dia akan tahu. Saya buat surat di situ. Bâkto abâ'na laèr, tangghâl 13, enga' kaulâ laèr, kol sanapa. Bâkto binè kaulâ ngejjhên kaulâ onèng, iyâ kaulâ para cèta. Ètolès bi' kaulâ. Kamu bânnè-bânnè ngejjhên sè ètolès, Bu. Saya ceritakan di situ, kamu itu anak pertama gini-gini, bla, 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 kamu lahir di sini, di sini, kamu lahir, yang lain melihat dengan rasa tangis yang bahagia, kamu terros bi' kaulâ, bi' fotona sabâ'. Saya buatkan email, saya kasih passwordnya, nanti kalau sudah besar saya berikan. Ini kena. Saya siapkan anak si pertama, siapaghi bi' kaulâ. Karena mau ndak mau suatu saat nanti zaman nèka Tidak akan bisa kita menghindar. Ta' bisa menghindar zaman nèka, bâ'-abâ' nèka kadhi'. Tapè minimal saat zaman teknologi itu sudah maju, bâ'-abâ'ân bi' ana' nèka sudah siap menghadapi dan bagaimana cara menghadapi. Malè ta' serampangan. Samangkèn betapa banyak orang yang terpengaruh dengan media sosial, anak itu berani kepada gurunya. Betapa banyak hari ini anak yang terpengaruh oleh media sosial berani kepada orang tuanya. Berapa banyak? Banyak korbanna samangkèn. Ri'-bâri'in, bâri' kaulâ ngabâsi. Masya Allah. Ada seorang anak karena ta' ètorot bân rèng seppona, rèng seppona pas èsèram bân aèng panas. Langsung ngalotthok non sè kiri. Orèng ka'emma can biyân. Rèng Tulungagung napa rèng Lumajang sè? Woh, bâdâ tokoh masyarakat. Kowe, Lè'. Lè' dhâddhi anakku. Ta' gradhâng-gradhâng kowe wis, Lè'. Apa okon? Ya, jâwâna jâwâ yo kiyo karo, berarti. Arapa bâ'na ma' alabân ka rèng towa? Arè kan ibu'en bâ'na sè ngalaèraghi bâ'na. Jhâ' rèng cerèmè, Pa'. Èko, berarti. Bhunta malolo. Engko' mènta ta' ètoro', sèram. Èko. Lah, ketika kita mendapati ada seorang anak melawan ke orang tua, pertanyaannya, yang salah siapa? Iya. Manabi ajunan nèngalè bâdâ ana' alabân ka rèng seppo, sampè' seperti itu. Nyèram ka rèng seppona, nyèram aèng, aèng panas, kan, sèramaghi. Nèka sè sala nèka ana' napa rèng seppo? Ayo, ma' ragu sè ajâwâb. Sè sala ana' napa rèng seppo? Ma' bisa rèng seppo, torè. Jhâ' rèng ana' sè nyèram. Si kaulâ bânnè Habib kaulâ. Ma' bâdâ sè ngoca', "Didikan korang, Bib." Jhâ' rèng èlong pèpè' nga' nèka, ya, lok Habib sampèyan. Sallallahu ala Muhammad. Mon menurut dhân kaulâ, para tarètan, sala sè sala. Ngoca' rèng seppo sè sala, siapa tahu rèng seppo sudah mendidik, kèng ana'na sala pergaulan. Bisa jadi. Ngoca' ana' sè sala, para tarètan, para hadirin. Tako'-tako', sebenarnya ana' ka'dinto mungkin kekurangan pergaulan dengan orang tuanya. Nah, coba sanèka, non, sanèka, non. Kaulâ bâdâ pandum sebenarnya. Kanjeng Nabi nèka salah satu nabi sè dhâddhi muallimul ummah, sè ngajhârin ommat. Kanjeng Nabi. Dhâddhi bânnè ghun ngajhârin sahabat Kanjeng Nabi nèka. Bukan cuma mengajarkan orang yang hidup pada zaman Rasulullah. Bukan bânnè ghun ngajhârin orèng sè dhep-adhebbhân bân Kanjeng Nabi, tapè ngajhârin orèng sadhâjâna Kanjeng Nabi. Sanèka. Kaulâ kan ngabâlâ ghellâ', bâdâ bâkto ana' nèka ètorot, èsoro, èpaksa, èpadhâddhi kanca. Masa-masa ini, kaulâ bân ajunan kodhu ngaonèngè, kodhu betul-betul mengerti apa maunya anak, bagaimana cara adidik anak, terus apa yang harus kita lakukan saat anak begini. Saat anak begitu, nèka bâdâ pangarona. Mon teppa', maka akan dibawa ke alam sadarnya. Bhâkal enga'a terros, berarti. Kalau pendidikan itu masuk. Nga' kaulâ saos, kaulâ pernah è zamanna Kè Hasan Saifur Rijal, setiap sholat Jumat, kaulâ pastè èbhâkta ka masjid bân Kè Hasan Saifur Rijal. Enga' nèka kaulâ. Jadi memang ada otak ini yang bisa merekam apa yang dilakukan oleh orang tua, apa yang dilakukan oleh teman kita. Bisa ngerekam. Makana omor 5, 0 sampai 5, soro torot. Torotèn, main, main, main. Jhâ' beri HP, tapi main. Sekiranya pikirannya dia itu bergerak. Mon bahasana Ustadz Ishak, motoriknya bergerak. Berarti otaknya bisa berputar, berarti. Mon HP ta' bisa tuh. Karena dia monoton, apalagi mon nèngghu TikTok itu tidak ada filter, non. Orèngnga joget, orèngnga bengkang. Bâdâ sobung? Lah, itu kan direkam bi' anak itu. Bahaya. Nah, omor 5 ke atas, perintah. Karena perintah Kanjeng Nabi. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Muru auladakum bis shalah wa huwa ibnu sab'a sinin." Napa jhân kaulâ ghellâ'? Kanjeng Nabi ngajhârin ommat. Bânnè coma ngajhârin sahabat. Tapè ana' toronna kaulâ bân ajunan èajhârin bân Kanjeng Nabi. Muru, parènta'a, dhika kabbhi. Auladakum, dâ' ka na' potona dhika kabbhi. Parènta bis shalah, ngalaksana'aghi shalat. Kanjeng Nabi sudah jauh-jauh hari ngènga'è ana'na bâ'na omor 7 taon, parènta, yâ, kaangghuy shalat. Kanjeng Nabi ta' kèra marènta ka ommat kecuali bâdâ hikmah yang besar. Manfaat yang besar, pastè. Bâdâ pangarona, pastè. Kaulâ ghi' enga', non. Alhamdulillah. Sokkor nèka kaulâ ghi'. Sareng abah kaulâ nèka tiap marè maghrib, tiap maghrib, èajhâk pastè ka mosolla, pon. Walaupun ta' bhâjâng. Walaupun kaulâ ta' bhâjâng. Ngabâsin orèng bhâjâng. Nèka kan ngrekam. Biyasana mon na'-kana' bu'-lembu', ngabâsin orèng abhâjâng, ngabâsin rèng towana abhâjâng, ngabâsin ebhu'na abhâjâng, nèro biyasa. Sakalè, du kalè, tello kalè, pa' kalè. Pasegghut. Kèdhi' otomatis nèro dhibi'. Padâ bi' nè'-binè' karowa. Ma' bisa dhândhân. Iyâ jhâ' rèng ngabâsin ebhun sè dhândhân. Alèpennan, ajilbâbhân. Iyâ ana' binè'an sè nèro. Karna ngabâsin. Sakanèka jhughân, sanèka jhughân ana' lakè' mon ngabâsin rèng seppona asolat, nèndhâ. Kan ta' dâpa' omor 7 taon. Bâ biyasa'aghi. Kanjeng Nabi nyoro omor 7 taon. Anapa? Lè ta' tellat. Karena itu masa-masa produktif untuk diperintah. Ayo bhâjâng, ayo sekolah. Mon panjhennengngan berhasil dari umur 5 sampai 10 tahun menekan anaknya, memerintah anaknya dengan cara yang baik, 11 ke atas nyaman ngatur, Bu. Ndak percaya? Ya lo. Lah, semua ada teori. Untuk Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq nèka. Anak itu saat ini dia tidak bisa membaca, tapi dia bisa membaca keadaan. Jadi Iqra itu bukan cuman, "Ayo maca." Mon ta' bisa maca, dia bisa membaca keadaan. "Oh, tang bapa' setiap sore pastè entar ka masjid. Oh, setiap kol 12 pastè abhâjâng. Oh, setiap malem kol 9, kol 8 pastè asolat." Mon sobbhu mungkin nèser ghi' ta' èjâgâin, mon ghi' ana'-ana' omor 7 taon, 8 taon. Tapi paling tidak dia mengenal terlebih dahulu parèntana Kanjeng Nabi. Soro bhâjâng lèma bâkto. Pahamkan ka anaknya. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Sehingga omor 10 ke atas, para tarètan, para hadirin, molaè napaksa pon. Ghellâ' kan èparènta. Molaè paksa disiplin. Sekolah, ngajhi, belajar kelompok, belajar disiplin, pon. Lho, rajâ omor 13, 14, 15 ke atas, padâ dhâddhi kanca, pon. Ajak ngobrol dari hati ke hati. Ajak ngobrol, "Kamu sekarang bagaimana belajarnya? Kamu bagaimana?" Tanya'aghi, sè sekolah neng ka'dinto palèman, "Bâ'na ollè apa, Jong, neng pondhuk, Jong?" "Ayo, dhuli ngajhi, yâ, dân engko'." Dân kaulâ sareng dhi'-adhi' nèka, non, ghi. Nèka bâdâ non Alba. Setiap palèman dâri pondhuk, kadhâng bâk ta' patè kenceng palèman lambâ'. Mon liburan karo, anapa? Soro ngajhâr. Mon ta' soro ngajhâr, soro pidato, barang. Dhâddhi pas lang-èlang neng tengnga jhâlân, ta' palèman ka compo', barang. Mon tako' èpakon. Tapè kèng pon dâ' remma polè, mon pon Ramadan, para tarètan mau ndak mau harus belajar. Nèka tanggung jawab orèng seppo. Tanya'aghi, "Dimma ollèna ngajhi bâ'na? Apa ollèna ngajhi bâ'na?" Walaupun rèng seppona ta' bisa ngajhi, sè penting ana'na maca Al-Qur'an è adâ'na rèng seppona. Papeddhâng jhâ' empèyan bhunga dâ' ka perkembangan pottrana. Sakèran ana'na karo tamba semangat belajar. Sallallahu ala Muhammad. Nèka, non. Para tarètan, para hadirin. "Muru auladakum bis shalah wa huwa ibnu sab'a sinin." Omor 7 taon pakon parènta sholat. Lu jangan dibilang, "Oh, jhâ' rèng ghi' kènè'. Kèdhi' mon pon rajâ." Mon pon rajâ èpakon sholat, malarat. Mon pon rajâ èpakon sholat, alabân. Ndak parcajâ? Ya Allah. Rogi dhibi', jhâ' rèng Kanjeng Nabi nyoro omor 7 taon, pas empèyan aghâbây dalil dhibi'. Mon pon dhâbuna Kanjeng Nabi, omor 10 taon, ana'na dhika ta' ghellem sholat, tokol. Tokol. Kaulâ nèka marè nokol ana' kaulâ. Polana ta' abhâjâng. Bes-bes bi' kaulâ parati. Ngoca', "Engko' ta' terro èkorapèn aèng panas, èkorapèn naraka paghi' gara-gara bâ'na ta' abhâjâng." Tokol bi' kaulâ. Ya, alhamdulillah, samangkèn tahadusan binè' maparatèta. Omor 10 taon lebbi ana' kaulâ pon ta' abhâjâng, tokol, bes-bes. Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon omor 10 taon ta' abhâjâng, tokol." Berarti kan pasti ada hikmah di situ, para tarètan. Nokol. Dan ternyata napa? Cakang. Alhamdulillah, nèka para tarètan. Kor pokok ponapa? Sa'at Pangèran parènta ka Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi parènta ka bâ'-abâ'ân, bâ'-abâ'ân noro' napa sè ampon èlakonè Kanjeng Nabi, salamet. Itu termasuk tarbiyah yang disampaikan Kanjeng Nabi dâ' ka ana' kaulâ bân panjhennengngan. Sallallahu ala Muhammad. Nèka, non. Dhâddhi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Mellèyaghi buku pengetahuan, tambâ'ân pengetahuan panjhennengngan mon ompamana senneng ka buku, mellèyaghi ana' buku. Bâkto ana'na biyân palèman, soro maca. Samangkèn neggu' HP kabbhi, èngghi, paham. Tapè panjhennengngan kodhu punya ketegasan ka ana'. "Ya', bocah, mon parlo toghuwi. Jhâ' la èlmona nembhâk, ko jhâ' la napa sè nèka para tarètan. Pokok mecca semakin." Karena dunia literasi hari ini tidak baik-baik saja. Banyak orang penulis, tapi pembaca tidak ada. Semakin yang terjadi hari ini, banyak orang yang hanya membaca sedikit, males, sennengngan visual mangkèn. Kenapa visual? Bâdâ ghâmbhâr karowa. Mon bâdâ ghâmbhâr, oh, lebur. Mon lebur ghâmbhâr, cekka'. Abit. Ngèdingngaghi Qur'an langsung dilewatkan. TikTok, TikTok, bâdâ orèng ngajhi, lèbât. Mon jedhak jeddhuk, jedhak jeddhuk, ya bâsin para tarètan. Coba soro ngèdingngaghi ngajhi. Lewat. Nèka samangkèn. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi kepala rumah tangga bertanggung jawab di rumahnya. Mau dibawa ke mana pottra binè panjhennengngan nèka? Nèka tergantung daripada sistem yang dibangun oleh orang tua di rumahnya bâng-sèbâng. Nèka para tarètan. Sè nomor dua, sè terakhir. Dhâddhi pottra, pottrèna kaulâ bân ajunan nèka non aropa'aghi rejekkè dâri Allah. Alhamdulillah. Tantona panjhennengngan para ibu ngandhung pottra nèka ghânjhârân. Melahirkan pottra lebbi bânnya' ghânjhârânna. Adidik pottra, masyaallah, ta' bu-ambu ghânjhârânna. Saporana, mon bâdâ rèng seppo nyosoèn ana', setiap tetes air susu yang diberikan oleh orang tua, itu pahalanya besar, besar sekali. Rajâ. Napa polè sampè' ghellem adidik. Membuat anak itu pintar, kewajiban orang tua. Membuat anak lebur ka èlmo, saongghuna kewajiban rèng seppo. Èpasenneng ka èlmo kassa', Pa', Bu', nèka kewajibanna rèng seppo. Dâ' remma carana ana'na senneng ka èlmo. Mon pon ana'na pènter, para tarètan, sè senneng rèng seppo, pastè. Ghi napa bhunten? Ghellâ' pottrana sampèyan ongghâ ka pentas, bâdâ? Sobung? Bâdâ? Bâdâ? Tampil neng attas. Senneng ta' senneng? Ana'na sampèyan sè tampil ka attas, senneng ta' senneng sampèyan? Minimal bângal, andi' mental. Ngoca' rèng towana, "Alhamdulillah, satèya modern la, yâ." Ongghâ kalambhina laèn, pentassa rajâ, tèra'. Ghi' jhâman engko' lambâ', kaju. Terpal. Terpal bâdâ. Lambâ' kaulâ ghi' enga'. Mon lambâ' kan tolèsan kan jhubâ'. Haflatul imtihan. Sè nolès karo ko-crèko tolèsan. Mangkèn kan bâk pèndhâ. Banner. Nah. Alhamdulillah, la tang ana' bângal. Engko' lambâ' ta' bângal sakalè. Ongghâ'â ka attas jhukemmè. Ngètèk padâ bâdâ. Soro neggu' mik mamong. Bâdâ perkembangan napa sobung? Bâdâ. La nèka dhâddhi kawâjibhânna rèng seppo. Dâ' remma mabângal ana', mapènter ana'. Anapa? Mon pon ana' pènter, para tarètan, ana' sè bhâkal aparèng syafa'at. Ri'-bâri'na nèka bâdâ orèng Arab, non. Ana' kènè', kèra-kèra pon omor 13, 15 taon. Ta' dâpa', ta'. Palèng omor 10, 12. Mondhuk nelpon ka rèng towana. "Baba," biyasana mon orèng binè' nèka semma'an ka bapa'. Mon ana' lakè' semma'an ka èbhu, biyasana. Lerres, ghi? Kor bapa'na bârâtèn, bârâtèn. Ana'na ngebbhi, "Baba, kaulâ samangkèn ampon mamarè hafalan Qur'an 30 juz. Kaulâ samangkèn bisa aparèng mahkota pagghi' neng akhèrat dâ' ka panjhennengngan." Masya Allah. Sudah diberi pengertian ka ana'. Ana' nèka non ghi hafal Qur'an. Paham ka èssèna Qur'an. Bisa ngalakonè èssèna Al-Qur'an. Maka pagghi' rèng seppona èghiring bi' Pangèran. Èsabâ' neng è singgasana, lakè binè, èpatoju', pas ana'na dâteng, èberri' mahkota. Ana'na sè berhasil, rèng seppona èberri' mahkota. Rèng-orèng sè laèn atanya, "Sapa jiyâ kana'? Sapa jiyâ kana'?" Rèng Kedung Rejoso. Rèng-orèng pada bertanya, "Siapa itu?" Dijawab sama malaikat, "Ajiyâ orèng seppo sè berhasil adidik pottrana." Dhâddhi pottrana bisa ngapallaghi Qur'an, memahami èssèna Al-Qur'an, mengamalkan èssèna Al-Qur'an. Senneng ta' senneng mon ngabâsè ana' apal Qur'an? Senneng. Jhâ' ghun senneng malolo. Parènta, kawâjibhân, paksa paratè. Sallallahu ala Muhammad. Nèka non. Sabhâligghâ. Sabhâligghâ mon bâdâ orèng asengaja ana' ta' èajhârin pas budhu, pas ta' onèng ponapa, èpennèng bi' rèng seppo ghânèka. Ta' èpasakola, ta' èpangajhi. Samangkèn orèng ta' asakola alasan ta' andi' biaya. Bâdâ sakola'an sè gratis. Mon ca'èpon dhân kaulâ para tarètan, saporana ghi sabellunna. Sakola gratis nèka tako' ta' barokah, can kaulâ. Karna pajhât kodhu bâdâ pangorbanan dhâri rèng seppo. Anapa? Ana' nyarè èlmo asakola ka'dinto nèka bisa dhâddhi sombher rejekkèna rèng seppo. Ana' sè nyarè èlmo mondhuk asakola, kor pon ana'na cakang neng è pondhuk, ibâdâna cakang neng è pondhuk, akhlakka bhâghus, dhâddhi sombher rejekkèna rèng seppo. Nèka nyata nèka, non. Kejadian ini nyata. Anapa? Karna rejekkèna ana' pasti bi' Pangèran èpalèbât rèng seppo. Palèng 90%. Yang 10% mungkin Pangèran dengan cara sendiri malèbât rejekkè ka ana'. Tapi 90% bi' Pangèran èsabâ' ka rèng seppo. Kan bâdâ kadhâng rèng seppo nèka kreatif. Andi' ana' empa', sè sèttong èpabisnis, sè sèttong èpangobu embi', sè sèttong èpangobu jhuko', sè sèttong, nèka kadhâng sè sèttong atas nama nuku, umpama. Nèka kadhâng pangghi nèka, santa'an rejekkèna sè kaemma'an. Biyasana mon binè' nèka biyasana bâk-abâk santa'. Mon bapa'-bapa' nèka biyasana urusan ana' binè' ta' patè èmanan, para tarètan. Mon lebbi saanan sè binè' lonyong-ronyong, "Wah, mènta nèka," biyasana mellèyaghi. Biyasana ngarejekke'en mon ana' binè'. Mon na'-kana' lakè' kadhâng ghi' nga' ghânèka pon kadhâng. Kadhâng ghel-maghellin, para tarètan. Kadhâng nyermetten. Mon na'-kana' binè', sakèng dhâri talèbât biyasana èberri' pèssè bi' rèng towana, "Bhing, arè kabâjâr SPP, Bhing, yâ." "Èngghi, Pa'." Ta' èkabâjâr ternyata. Dingètaghi bhâreng bi' bagian keuangan, pas ngoca', "Tad, obungnga marè bâghi ka ana' kaulâ, 2 bulân sè tapongkor. Sobung nèka, Pa', sobung maso'. Dhu, ngara korang kèrèmma ngara." Èwo, mara. Ini banyak yang terjadi nga' nèka nèka, Pak. Ta' parcajâ tanya'aghi nèka Ustaz Ishak nèka, Pak. Jhâ' bendahara madrasah nèka, Pak. Sallallahu ala Muhammad. Tapè pastè, non, bâdâ jhâlân. Kor mondhuk, ghi. Mondhuk. Anapa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Na'-kana' sè nyarè èlmo, tangghungnga Pangèran. Sè nangghung Pangèran." Kaulâ serrèng carèta nèka. Ècarèta'aghina neng Kedung Rejoso. Kaulâ lambâ' pernah pangajiân neng è Tegal Watu. Jhâu. Marè ghânèka, bâkto ghânèka kaulâ nerrangaghi masalah keutamaan orèng nyarè èlmo, keutamaan rèng seppo sè rèla abiayaè ana'na nyarè èlmo. Terrangaghi bi' kaulâ. Jhâ' yen rejekkè ghânèka bi' Pangèran ampon èsiyappaghi. Lah, palèman nompa' sepeda motor ngabâlâ, lerres panjhennengnganna. Apa, Kè? Bapa' kaulâ nèka lambâ' alako ngala' derrep bân arè, bâjârân palèng tèngghi 30, 35. Mon sacara akal, sè ngèrèma neng pondhuk nèka ta' mungkin cokop. Nèka sè nyetir nèka carèta ka kaulâ. Terros, ghi bâkto ghânèka abah kaulâ nèkat mamondhuk kaulâ. Èpamondhuk. Walaupun sebenarnya secara akal, bân arè mon nemmo 35.000, jhâ' rèng kadhâng ollè 25.000 iku, Pak. Ngala' derrep. Anapa dhing pon ollè sabulân, obâng cokop bisa ngèrèm. Bisa ngèrèm, bânnè ghun sekedar ngèrèm ngarè obâng, tapè bi' tabung èbhukta'aghi kèya berarti. Dhuwur. Nèka terjadi selama 4 tahun, 5 tahun, sampè' bisa ngaterraghi adhi'en ka pondhuk, ghi' cokop, padahal kalakowanna jelas, ngala' derrep, sobung kalakowan polè. Anapa mè' pas dhing pon ana' sè partama palèman para tètan? Nèka carèta dhibi' ka kaulâ. Dhing pon kaulâ palèman, non. Lha, rejekkèna bapa' nèka pas molaè ta' lancar, nèka, wah. Molaè ta' lancar. Pas ngabâlâ, "Cong, bâ'en mondhuk lambâ', Cong. Engko' rejekkè tekka' ngala' derrep lancar. Sajjhegghâ bâ'en molè rèya pas ta' lancar rejekkè, Cong. Mondhuk polè ra bânnè ko para tètan." Jhân bâ'-abâ'na sana mondhuk polè. Lha nèka pangaro. Anapa? Karena anak ketika diajari sholat tahajud, diajari sholat fardu lima rakaat, lima rakaat, lima waktu. Aduh, ya Allah. Rèng seppo, Ghustè, jâgâ'aghi. Mamondhuk kaulâ neng è pondhuk ka'dinto, karna terro dhâddhiyâ kaulâ dhâddhi orèng bhendher. Orèng sè norot, sè andi' akhlak. Jâgâ'aghi rèng seppo kaulâ, Ghustè. Kan adu'a. Lah, selama na'-kana' mondhuk kan fi dzimmatillah. È dhâlem tangghungnga Pangèran. Kan berarti è bâkto ana' nèka nyo'on ka Allah kaangghuy rèng seppo, bi' Pangèran èkabbhullaghi. Sanèka bhâi, pon. Tong-bitongnga nga' nèka, pon, para tètan. Dhâddhi, mon rèng seppo adina ana' budhu, ta' andi' tanggung jawab, ta' ghellem èpasakola, ta' ghellem èpamondhuk, ta' ghellem èajhârin. Èajhârin solat la ta' ghellem, èajhârin nikah la ta' poron, maksa dan lain sebagainya pon ta' bisa. Budhu. Kullu dzanbin, setiap dhusa sè èlakonè ana' ghânèka, fa kullu dzanbin amilahu alaihi. Setiap dhusa sè èlakonè ana' budhu ghellâ' sè ta' onèng ka aghâma, rèng seppona jhughân ollè dhusa. Bânnè ngakan dudul kabâssa mon dhusa nèka. Nèka, no. Yang menjadi pertanyaan hari ini, mompong ghi' ta' tellat, torè para tarètan, areng-sareng sebagai orang tua yang punya tanggung jawab. Mon neng è ka'dinto orang tua bertanggung jawab lebih banyak dâ' ka santrè, dâ' ka morèd, karena pajhât patoro'an, mau ndak mau bertanggung jawab, minimal dâ' remma dhâddhi ana' sè bertakwa kepada Ghustè Allah. Norot ka Kanjeng Nabi, mabhunga dâ' ka rèng seppo. Moghâ-moghâ manfaat. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan andi' katoronan sè soleh-soleha, ana' sè toro' oca', ana' sè berakhlak. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan dhâddhi rèng seppo sè berhasil, ngghi non ngghi? Èjâgâ sareng Allah, èjhâmin sareng Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan bisa sami-sami bhunga pagghi' neng akhèrat, ngabâsin ana' poto berhasil sukses. Amin, Allahumma amin. Sala lopot dhân kaulâ nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.